맞다? 아시디 설마 야트 문학스테 paremaga virgutada tahan, siis ei ole pääsy lihtsalt. Mistä hakkas ära? Oi, oma lauda! Ma küsisin söötu veel just. Vend paeb kohe teiega peale. Siuke lopsakas, et. Oota, kolline. Super kolline. Ma ei aru, et peame mängida. Ma kill raisin. Ei ole! Peab minema! Võtke välja, ma ütlen teile, muud pole midagi olla. Mina finessis ka veel, kui nüüd kukkus, lihtsalt kerisin ära. Vaadake nüüd terve meeskond üle joostada. Sa oled nii roben või? Jaa. Tegeltakse just palju keskele vist. Ei läinud ju. Kuidas on nii roben? See on siuke rõvekas pall lihtsalt vaadake. Jah, siuke rõvekas pall. Ära vaba. Hästi. Oi, õnneks läks sisse ikka, mõtlesin mööda rek. Noh, vedas jah. See on jälle sitani asju lahti. Jaa, see... Tule kõrdi kannaga hakkas viskima seal, ma arvan, et see paeb ikka ilusti ette. Ma tahtsin niimoodi hästi õnnata. Fansiks oma asi teha ikka. Tule jah, et pall ikka välja veedest. Hästi. Oi, super, see on tänu sellele skillile, et ma sain selle... Hästi! Ei linnukese sinna, et mul on pikad ja tugavad passid vaata, sain selle asja lahti. Türa, siukse ristakasse pain ka veel. See pass oli ka siuke chubby pass, noh. Türa, kui haige ja... Haigelt hästi tõin ära ka veel vasakul. Jaa, täiega lihtsalt... Ui, nice! Aga Robin ikka, see oli eht Robin värav ka siuke finessiga, noh. Hästi! Olemas! Oh, mida fuck? Lihtsalt! Lihtsalt! Mis asi see oli nüüd? See oli siuke Pirlo sihitud, vaatake, vend sihib rahu. Siuke uss ju. Raige uss ju. Raige. Pärava vahibis. Türa tagant vaatas, on eriti pull oli vaadat see. Jaa. Pigi raigelt oma pasakule ja siis paremale tagasi. Ma ütlen rahulikult nagu üldse sprintinud ka, lihtsalt vajutasin söö, lihtsalt lööki, siis ta peab selle mõnuse sihikuga lihtsalt. Super! Oi ole! Saad videosse kohe! Oi kurad, see pane, mine pane kohe ristik kalendris ära. 12 oktober kirjuta ära siin. Kella, 12.19. See läheb kohe nädala top 1 väravaks. Täitsa putis. Ja ongi värav. Kuule seale suskund seda. Headshot. Sit down.